Kan ralkap vialte zong zeitindah nan ruah, zeitindah nan hmuh, hiti tuah dingah ti kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih. Zapi, cu pinah commander kan i thiahmi vialte zong ruahnak kan i hal i, cuticun tling khitkhet tein kan i timh i kan tuahmi kha si. Kan van tuah taktik tu ah khan sitcawng pathum in kan kal i, ral zong nih mah kha cu kan luh ning le kan neh nang khan theih cia dihmi si ko. Cucaah cun mizapi nan sin zong ka van in fianter ta ko hna lai. Sitcawng pathum in kan lut i, Rungtlang kha vei ah ṭhen nga kan ṭhen i, mah ahcun ṭhen thum i kan lak a si ahhin cun a dih tiah kan ruahmi kha si i, sitcawng pathum in ṭha tein kan lut i, kan thazaang zong a za, kan hriamnam zong, kan zengkuan zong, cun biuha kan suai, kan cinhmi vialte zong he ningcang tein kan tuah ti dih. I cucun in ka chim cang bantukin Mission David kan ti. David nih ral a teinak a bik khi cu Pathian a bochan caah a si ti kha kan hmuh i, Pathian nih a umpi i ral a tei ti kha kan hmuh. Cu bantuk cun kanmah zong he kan ralkap vialte, lut ding vialte, rawl ulh thlacamnak zong kan ngei. Pathian sinah nan thlarau i thianh u, nan thinlung i thianh u, nan pum zong i thianh u law, tiah ṭha tein kan i ti i, cuticun timhlamnak kha kan ngei, kan lut i, sitcawng pathum in kan lut i, kanmah kan rak i timh ning ah khan cun vei ah khi Christmas ni bak ah khan luh kha kan i tim ko. I kan kai i zan ah, zan a si tikah kan tlau, kan kir ṭhan. Ya, thaizan kha kan lut ṭhan lai kan ti i, mah cun kan kal ṭhan. I suimilam 5 le cheu ah hin nan kah lai tiah kan i ti i, 5 le cheu hin cun meithal hman hi a lang pah cang i, mah cun mi le mah zong i theih khawh pah a si cang i, 5 le cheu hin cun nan kah lai kan ti. Meithal puah hmasat bik ding zong hi vei ah biuha hmu pa hi nan kah hmasa bik lai. Cu hnu lawnglawng a dang cu nan kah te lai tiah kan timi hna kha si. 5 le cheu ah meithal kah khawh dingin 5 ah cun hmunhma nan la dih lai kan ti. I kan ṭih bikmi cu landmine, ninmine pawl le uico si. I mah cucu kan naih tikah khat le kam ah cun atutan ah hin kan felnak a ruang bik hi pahnih ah keimah nih cun ka hmuh i, a pakhatnak cu a caan kan khel kho deuh lo. Zan a si tikah kan tam tuk i, kan i kawl i kan van i khi kan i thlau pah hei ti hrawnghrang a karlak tete khan kan caan a rau deuh i, zing 5 le 5 ah hin hmunhma kan la kho lo. I 6 hrawnghrang hmanh ah hin a la kho rih lo an um i, cheukhat sitcawng tung lei hi cu an lak khawh pah cang. Cun sitcawng ṭit lei hi an lak khawh pah cang. An dihlak te cun an la kho deuh lo nain sitcawng hnit a lai bak i a lutmi hi 6 tiang zongah hin lamchak an kai kho deuh rih lo. Cucu si i, kha 6 ah hin cun Rungtlang hi kin pawl kha, khi zan i sentry hngak pawl kha an ṭin cang, an i chok pah cang cu. Mah hlan ah cun hmunhma lak hau kan ti i, sinatein atu an lak khawh, a lak kho an um, a lak kho lo an um tikah khan, kir ta rih u ti awk kha a ṭha ti lo. A la kho ciami caah khan khua dei pah cang tikah kir awk kha ṭha ti lo. Mah tikah zeiti ṭha kan i cah cia si ko. Kha bantuk a can zongah kan kai chih lai. Rungtlang chung kan luh hnu ahcun kan kir bak ti lai lo. Tai lo awk a ṭha lo, tu cu kan tai hrimhrim ding zong a si fawn tiah khan kan i cahmi kha si. Cuticun in vei ah sitcawng ṭit lei, hnit chohchoh lei kam i a lutmi pawl kha, mah kha zingka khi 6 le a cheu tlin lai te ah khan meithal a bei, ke bei pa te hi si a rak i chok i, mah kha rawlchuan ah a rami khi si. Mah cucu an i tong, an i tong i a kan hmuh ve cang, an hmuh ve cang. Na kut thlir tiah an ti, a kut a thlir ko. Mah khan cun tlaih i van fim ah khan cun a simpi ngai, a tlamtling ngai ding si natein anih kha a kut kha a thlak ṭhan i a meithal kha maw a lak hnik i, mah tikah khan kan naule nih hin kah lo awk ṭha lo, an kah tikah mah kha khan meithal puah kha a thok i zing 6 le minit 24 bak te si. Mah khan sitcawng hnit lei hna kha cu an luhka te lawng kha si. Cuticun sitcawng tung lei pawl kha hmunhma an lak cia tikah khan an nam colh i sitcawng tung lei hi TV kung lei khi si, TV bo lei khi si. Cuticun in kan van i kah tikah tlawmpal ah cun Sitcawng tung lei hi TV kung kha an ting. Cun Lecawng yan kha an soh beh i khaka lei khi cu an lak colh. I mah cun Sitcawng tit lei hi Nechoh Cawng Keih kung lei hi tlawmpal te an phih kha tam deuh i a khamtu ding kan timi kha hnuah tlawmpal te an van tolh. Mah karah cun an van ting kho deuh lo, Nechoh Cawng Keih kung lei pawl zong kha si. Mah cu cun in a lai a lut pawl kha Tatne Seyung kha an ting. Mah cu cun in Duhtai hmu a rak um tawnnak inn te kha Duhtai hmu tu cu a um ti lo e, an ting. Mah hnuah cun Nechoh Cawng Bahu Keih, Bahu kin cung te khan kin an la i, cun Biuha zung kha an va kulh lio si. Cu hnuah Biuha Bahu kin an va kulh i, a tangte bak hi Biuha hmu inn cu si cang. I mah kha kha an van lak a si ah khan cun a tangmi, a biapi a tangmi cu Nechoh Cawng Bahu kin le Phungki Cawng le ke Lenetci kung, mah pathum lawng cu a tang cang. Mah kha kha cu karceh in lak ding kha si. I mah cun Sitcawng hnit pawl hi talkie kan i chawn kho lo, ke kan i pehtlai kho ti lo. Talkie zong kha ke a buai ngai cang i te kan i pehtlaihnak pawl kha. Mah karlak ah cun anmah nih cun Sikku an ra tiah thawng kan theih, nan talkie chungin tiah an kan ti. Kanmah nih hin ralhrang Sikku an ra lai ti hi kan chim bal lo. Natein a cang sual khomi pakhat cu zeidah si tiah cun Sitcawng tit lei pawl kha an van karceh pah cang hna caah khan kha i thingta rih u law, namchih ko u law, Sikku kan rak in pek hna lai tiah kan chimmi hi cu a um. Mah cu te cu an rak i theih sual i si men lai. Mah tikah a lai bak i lutmi kan si fawn i Sikku an rat ahcun an kan karceh tuk lai. Cun a chawnh le kan i chawn kho fawn ṭung lo i tiah khan ralrin ah hnu an rak tolh. Hnu an rak tolh tikah khan cun a lai um pawl kha a lawng cang. Phundang i kan chim si cun bawlung kan chuih tikah a lai kal blender a um ti lo bantuk kha si. Blender an um lio ahcun atu bantuk khan kan ting ngai. Atu ah TV kung kan ting, Lecawng yan kan ting cang. Mah cun Tatne Seyung kan ting, Duhtai hmu umnak kan ting. Mah cun Biuha zung, Biuha zung hi an kulh lio si cang. Cun Biuha Bahu kin an kulh i a harmi khan si lo, ralrawng tlawmte an um i van ting ding si. Mah dih khan cun khika lei Nechoh Cawng Keih kung lei kha van ting ding kha a har ti lo. Cun a tangmi, a lai a tangmi zong kha har lo i Sitcawng hnit le tung in van ceh i Lenetci kung le Phungki Cawng hrawng le Myo-ti sawng hrawng hrawng hna kha cu van ting ding kha si. I a hnu suimilam cheu, suimilam pakhat te khi cu van pehzul u si law cu a dih ding kha si ko. Asinain kha ti khan hnu an van tolh tik khan a lai kha a lawng cang i a lai kha an van i fun i mah cu cun in vei ah TV kung lei kha nam ding kha an van i tim ṭhan. Cun Nechoh Cawng Keih kung lei ah khan mi an van chap i an van nam hna. I kha kha si. A hnuah kai ṭhan rih u kan i ti len nate khan tolh cang hnu i kai ṭhan kha a von har ngai. Cucaah cun vei ah anmah i Biuha zung hrawnghrang khan drone kha an van zuanter khawh. Cunin Lenetci kung pahnih kha Nechoh Cawng lei kha hmeuh deuh a si i Biuha lei kha Lenetci taktak pawl khan si, 122, 120 te hna umnak si kha pawl kha ke an hman khawh cang. I kha tikah khan TV kung lei zong kha van kham awk kha a van har ngai. Cun Nechoh Cawng Keih kung lei hoi hna kha cu soh lan zong kha an ngei ti lo. A karlak khan an i cep ti bantuk pawl khan si. Cu karlak ah cun jet kha a ra, cun Y-12 a ra, drone he, cun a lai mi, a lai um pawl kha le ti khan in an van i phuaih kho ve cang tikah khan khat le khat le kha an van bawmh, cun in kin kha an ṭhoh pah i durbing khan an cuanh ko cu. Mah cun nan theih cio mi kha si ko cate, Cawbuk thlang thlan ah kan nau le aa dinmi pawl zong kha an van hmuh hna. Y-12 kha point a pek i a voikhatnak a peknak hoi hna hi cu a hmaan lo. A ngan, mah a pek le cangka khan kannih zong kha kan zoh ko cu ka zawn si ti kha maw. A si, mah cu cun in a voihnihnak hi fawite zong in an i pe kho lo, an i fiang huaha lo i a voithumnak a pek tu ah khan khati khan in ve kan nau le zong kha tlawmpal a khawn hna nak kha si i, cucu a si, a deuh maw ceu te khi si kan ti khawh deng mang te kha si. Mah cu tlawmpal ah khan cun kanmah lei a lai an tolh hnu khan cun a sir lei zong kha kir cang ko u law, ve nan ca khan a him ti lo kan ti, kan kirter hna kha ti khan kan van kir dih tanak kha a si i, cucu a tlangpi in a si i, ke zei kan ti hnga, kanmah zong hi ke kan ting dengmang kha si, kan ui ngaingai tu khi te a har lo, mah tluk caan ṭha kha kan hmu ti lai lo ti kha kan ruahmi a si i, atu kan tuahmi ah khan mizapi a khawngmi hi keimah ka theih tawk ah pali hrawng kuanhma an tuar ti si i, ke nunnak ca ṭihnung tiang cu si lo ti kha si. Mizapi cungah harnak pakhat hmanh a tlung lo. Kanmah zong hi a kan hrawk lo hlei in. Cun ralhrang zong cu kan duh ning tluk cun kan van ti kho lo i, hriam kan lakmi le ral kan thahmi hi atu bantuk khan a kenkip kan van i check tikah khan a dikthiar taktak kha kan van fianter thlu kho deuh rih lo i, cucu si i, asinain hriam zong hi zun riat hrawnghrang cu kan lak, ral hi vei ah hin khi confirm bakmi lawng kha kannih cu kan lak i ti i, 15 hrawnghrang hi cu an si i, kan kai cu ka cun an rak chuak ti lo, a lang ti lo hei ti le, cucun in an i tom i cu kan kah hna i a thi zat hi cu kan thei lo hei ti bantuk pawl hrawng kha cu pakhat hmanh kan la lo i mu. Ka kai aa teng bak timi zong hi cun nan theih cio bantuk aa teng bak timi zong khi an rak thi deuh lo i a nung ṭhan zong an um tawn nain kan kai aa teng bak an timi pawl lawng kha cazin kan lakmi si kha pawl te kha i a tlangpi cun a si i, kanmah tu hi cu vei ah kan ralkap pawl an si zong ahohmanh nih khi vuivainak kan ngei lo. Kan i ceih ti ṭha tein kan tuahmi a si, biuha vialte, i timhlamhnak vialte ti i, cucun in lungtling tein kan tuahmi pawl an si tikah khan kanmah chungah hin vuivainak le lungdonghnak le thachiatnak cu a um lo. Cun in hi thil kan tuahmi hi major tuk si, a ngan tuk ve tikah hin kan sungh sual ahcun online i catial zuam pawl nih hin an kan dangh len te lai ti zong hi kan theih tuk si. Nan duh tawk kan ti uh ve ah kan ruah cia si ko. Keimah pumpak zong hi an ka ti tuk te lai ti kha ka ralbawi hawi pawl zong, ka ralkap hawi pawl zong hi ka ti cia si. I ram le miphun caah ralṭha tein nunnak thap in kan tuah i nan kan soiselmi kha kanmah fimchimtu caah lak kan i tim ko. I cucaah cun nan duh tawk soisel awk nan ruahmi kan soisel uh kan ti uh. I asinatein atu kan tuahmi hi ram le miphun dawtnak ding ca, dawtnak le ralṭhatnak in a si i, cun Hakha khua chung i ummi mizapi dawtnak zong aa tel chih. Atu ah hin Hakha milhtingnak i hin plan A le B kan rak i suai i, A cu atu bantukin thazaang tumtlang in surprise in nam i tei colh i a hrampi simi chah i kha bantukin kal kha rak si i, mah cu a work lo si cun plan B, plan B cu zeidah si ti ahcun Kawl holh chim cun peihsuh yi kha si ko. Lam vialte kan phih ve lai, an ṭhohpuh lan cawng zong, cun mizapi zong kha kan hrialter hna lai, ral lawnglawng kan tanter lai i, cuticun in khi open attack in te kan tuah lai ti kha a si. Mah kha cu kan duhmi kha si ve lo, mizapi nan tem tuk lai ti kan phan caah. Mah cucu mizapi ni zing khat te zong nan inn te ah nan thawh rih i, zan khat te zong nan ih rih i, ni khat te zong ke nan chumtual le nan khua ram Hakha khua chung te ah nan tlon khawh, nan len khawh rihmi kha kan in duhpiak hna. Kanmah tu ramtang ah um deuh rih ko usih, harnak hi tuar deuh rih ko usih ti kha kannih kan ruahmi a si caah nan kan zum lo men ko lai. I Jesuh Khrih dawtnak zong hi ti pemh a har ngaingai. I zeicahtiah cun khi tluk i a van sunparnak vialte a kaltak i, Pathian tluk sinak a ngei ko bu te i cawrawl kuang i hrin a si i, harnak a tuar i vailam i tiang i thah a tonmi khi mizapi caah cun fiang khawh si lo. I cu bantuk cun kannih zong hi kan chambau ko lai, kan tlamtling ko lai lo, kan tlamtling lo ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung tak le ram le miphun ca kan i peknak cu a tak a si, a dikmi si i, nangmah mizapi pakhat dirhmun in na inn te zan khat na riah khawh rih ding le zing khat te na inn na ihkhun te na thawh khawh rih ding le nan chungkhar tling te nan inn te ah nan um i nan khua te nan tlon khawh rih dingmi hi kannih cu kan saherh bikmi kha a si zungzal. Kanmah tu ramtang um rih ko usih tiin kan ti. A herh cun risk zong tam deuh la ko usih law kan tei ve si le, kan tei cot lai, kan tei rih lo si le lamdang tu kan ruah lai tiah kan ruahmi pawl an si caah mah kan khuaruahnak te le kan lungput te kha mizapi nan sin te hin van fianter ka duh i kan ralkap zong nunnak a liam kan um, cun a khawng deng kan um i kha bantuk pawl zong upatnak sang bik kan pek hna i cucu kan liam le kan tuarnak cu kan ram miphun luatnak hnga ding caah a si ti kha kannih kan zumhnak si ti zong hika hmun te hin van chimh kan duhmi hna si i cu vial cu a tlangpi in atu kan Mission David he pehtlai in ti fianternak ka van tuah khawh tawk si ta seh law lawmhnak tampi ka ngei.